Penasaran apa aja 18 frasa bahasa Inggris yang biasa dipakai orang native? Ikutin terus ya video ini. Nanti di akhir, kita bakalan lihat contoh seperti apa sih frasa-frasa ini digunakan dalam percakapan sehari-hari melalui dialog antara Sarah dan Reina. Yuk langsung aja kita mulai. How have you been? Artinya, gimana kabarnya selama ini? Ini cara yang santai buat nanya kabar temen yang udah lama nggak ketemu. Jadi selain bilang how are you untuk apa kabar, kamu bisa bilang how have you been? So how have you been? How have you been? 2. Can complain. Artinya, nggak ada keluhan. Can complain atau I can complain itu hampir sama kayak jawaban I'm doing fine. Itu jawaban yang standar ketika kamu ditanya kabar dan kamu lagi baik-baik aja. Lagi nggak punya masalah atau hal negatif yang perlu dikeluhin. Dan kamu cukup puas dengan keadaanmu saat ini. Contoh, how have you been, bro? Gimana kabarnya, bro? Can't complain. Baik-baik aja. Can't complain juga bisa maksudnya itu biasa aja. Nggak ada yang terlalu buruk atau terlalu bagus. Contoh, how's the job at the new office? Gimana kerjaan di kantor baru? It's okay, can't complain. Lumayan oke aja kok. Can't complain. Can't complain. Can't complain. 3. What have you been up to? Artinya, lagi sibuk apa sekarang? Apa aja kegiatan kamu belakangan ini? Gimana kabarnya akhir-akhir ini? Jadi ini cara kamu menanyakan ke teman atau siapapun itu tentang apa aja sih kesibukannya saat ini sejak terakhir kali kalian ketemu. What have you been up to bisa juga artinya ngapain aja selama ini. What have you been up to? What have you been up to? Nothing. 4. I'm in. Frasa I'm in artinya aku ikut, aku setuju, atau aku mau terlibat. Jadi kamu bisa bilang I'm in di saat kamu mau ikutan dalam suatu kegiatan, acara, atau juga sebuah rencana atau ide. Contoh, we're going to the beach this weekend. Do you want to come? Kita mau ke pantai akhir minggu ini. Kamu mau ikut? I'm in. Aku ikut. I'm in. I'm in. 5. That sounds fun. That sounds fun artinya kedengarannya seru. Kayaknya seru. Asik banget tuh. Atau menarik tuh. Jadi bisa kamu gunakan untuk mengekspresikan antusiasme atau ketertarikan terhadap sesuatu. Contoh, I just signed up for a painting class. Aku baru aja daftar kelas melukis. That sounds fun. Kayaknya seru tuh. That sounds fun. That sounds fun. I'm starving. Stop bilang I'm very hungry. Kalau kamu lagi lapar banget, saking laparnya kamu lemes, merasa nggak nyaman sampai bad mood, kamu mesti bilang I'm starving. I'm starving. I'm starving. Sorry to bother you, artinya maaf mengganggu, maaf kalau ganggu, maaf kalau saya mengganggu, atau maaf merepotkan. Sorry to bother you, but could you help me find this book? Maaf mengganggu, boleh bantu aku cari buku ini nggak? No problem, I'll help you look for it. Boleh, aku bakal bantu cari. Sorry to bother you. Sorry to bother you. No worries. No worries artinya santai aja, nggak masalah, nggak usah dipikirin, nggak apa-apa kok. Jadi frasa ini bisa kamu gunakan untuk menunjukkan secara ramah bahwa kamu nggak keberatan atau nggak merasa terganggu sama sekali. Contoh, sorry I'm late to the meeting. Maaf aku telat datang ke meeting. No worries, we haven't started yet. Santai aja, kita belum mulai kok. No worries. No worries. I've got to go. Artinya aku harus pergi sekarang. Aku harus cabut. Atau aku harus pergi karena ada urusan lain. Bisa juga sih kamu bilang I have to go atau I must go now. Untuk aku harus pergi. Tapi I've gotta go juga ungkapan yang sering dipakai orang native. I've gotta go. I've gotta go. I couldn't agree more. Artinya secara langsung bukan aku nggak bisa setuju lebih ya. I couldn't agree more maksudnya itu. Aku setuju banget. Aku sependapat denganmu. Jadi kamu bisa pakai I couldn't agree more untuk menegaskan bahwa kamu bukan hanya setuju, tetapi juga sangat mendukung pandangan atau saran yang diberikan. Contoh, it's important to take regular breaks during work to stay productive. Penting sih untuk istirahat yang teratur di saat kerja supaya tetap bisa produktif. I couldn't agree more. Aku setuju banget sih. I couldn't agree more. I couldn't agree more. That's for sure. Itu pasti, itu udah pasti atau itu udah jelas, nggak diragukan lagi. Contoh, she's always so organized with her work. Dia selalu teratur banget ya dengan pekerjaannya. That's for sure. Itu udah pasti sih, nggak diragukan lagi. That's for sure. That's for sure. It's not a big deal. Artinya itu bukan masalah besar, nggak perlu dipikirin, nggak terlalu penting, atau nggak perlu terlalu dipermasalahin. Jadi kamu bisa bilang, it's not a big deal untuk menyatakan bahwa situasi atau masalah yang terjadi itu nggak perlu dibesar-besarin atau dikhawatirkan. Contoh, sorry for spilling coffee on your table. Maaf ya udah numpahin kopi di meja kamu. It's not a big deal. Nggak masalah kok. It's not a big deal. It's not a big deal. I'll keep you updated. Artinya aku bakal kabarin. Atau aku bakal kabarin soal perkembangan selanjutnya. But we'll keep you updated. So, I'll keep everyone updated. No idea. Jangan selalu bilang I don't know. No idea juga ungkapan umum yang artinya nggak tahu atau aku nggak tahu, aku juga bingung. No idea. Fancy seeing you here. Artinya, wow, gak nyangka ketemu kamu di sini. Atau kaget banget ketemu kamu di sini. Jadi kamu bisa bilang fancy seeing you here di saat kamu ketemu seseorang di tempat atau waktu yang gak terduga. Fancy seeing you here. Fancy
Fancy seeing you here. Speak of the devil, artinya bukan ngomongin setan ya. Frasa ini digunakan ketika kamu lagi sebut atau omongin seseorang, terus orangnya tiba-tiba muncul. Tapi yang muncul itu orang ya, bukan setan. Jadi ketika seseorang yang sedang dibicarain itu muncul atau tiba secara kebetulan. Speak of the devil. Speak of the devil. I'm all ears. I'm all ears artinya bukan aku segala telinga ya. I'm all ears maksudnya aku siap mendengarkan, aku bener-bener mau tahu. Jadi, frasa ini bisa kamu pakai untuk menunjukkan bahwa kamu sangat tertarik dan siap untuk mendengarkan dengan seksama tentang apa yang akan diceritakan. I have some exciting news to share with you. Aku punya kabar menarik untuk kamu. I'm all ears. Aku siap mendengarkan. I'm all ears. I'm all ears. I owe you one. Artinya aku berutang budi sama kamu, aku berutang sesuatu padamu, atau aku harus membalas kebaikanmu. I owe you one. Well, I owe you one. Menurut kamu, frasa atau ungkapan yang mana aja nih yang paling kamu suka? Tulis di kolom komentar ya. Contoh penggunaan frasa-frasa ini dalam percakapan Sarah dan Reina. Hey Reina, it's been a while. How have you been? I've been good. How about you? Can't complain. Work's been busy, but I'm managing. What have you been up to? Same here. Work has been hectic. I'm starving. Let's order something. Yes, I'm starving too. Let's see the menu. What do you feel like eating? How about we start with some appetizers? Maybe the calamari? Sure, that sounds great. And for the main course, I'm thinking of getting the steak. Are you joining me? Yeah, I'm in. Steak sounds perfect. By the way, sorry to bother you, but can I ask a quick question? No worries. Ask away. I've been thinking about taking a short vacation. Do you have any recommendations? Oh, you definitely should. We all need a break sometimes. I couldn't agree more. We should plan a trip together sometime. That's for sure. Let's do that. Well, if you'd like to enjoy beaches and go diving or snorkeling, I'd recommend you to go to Bali or Raja Ampat. By the way, I've got to go shopping for my sister's birthday gift later. Any ideas? No idea, but I can help you brainstorm. I owe you one for the help with my project last month. It's not a big deal, really. So, tell me more about your vacation plans. I'm all ears. I'm thinking maybe we could go to Bali. I'll keep you updated once I finalize everything. Sure, that sounds fun. You know, I think I saw Dinda too today at the shops around here. Speak of the devil, there's Dinda. Hey guys, fancy seeing you here. Hey Dinda, would you like to join us for a bit? Sure, why not? But I can only stay for a little while. How's everything going with you two? We're doing well, just catching up on life. How about you? I'm good, just busy with work. Anyway, I've got to go now. See you later. Bye Dinda, let's meet up again soon. Reina, this has been great. Let's do it again sometime. Definitely. Kalau kalian mau lanjut belajar frasa lainnya, check out video selanjutnya di sini ya guys. Atau boleh juga cek video belajar kami yang lainnya.